sazım programması kene sizlernen beraberlikte, qıymetli dostlar. Selâm aleyküm ve ümüt etem, biz beraberlikte çoq güzel vaqıt keçirerik ve sizler göñülizge melzem olğan yır ve avalarnı diñlersiz. Bugün yayınımıznıñ iştirakçileri daim olğanı kibi Cemil ağa Karik ve halqımıznıñ belli ustaları Dilâver ağa Bekirov ve Yusuf ağa Suleymanov. Cemil ağa, añlağanıma köre, bizler ğayet siyrek çalınğan, amma pek böyle salmaqlı ve pek sevilgen yır, esasen nağmelerni, yırlarnıñ instrumental şekillerini bugün eşittirecekmiz seyircilerimizge. E, qısmet olsa, elbet, ve biz bugün başlaycamız Narguznen. Narguznı, ebet, milletimiz pek seve ve o bir ananege çevirildi. Ekseriy alda onı kemanede çalalar. Ve bugün Daver usta çalacaq Narguznı. Ondan soñ bizde yañğıracaq pek populâr instrumental endi eseri, o, Adiy al. Onı da milletimiz pek yahşı bile ve toylarda bir de bir yır yañğırasa, soñra işte bağlanaraq çalalar Adiy alnı. Ve Narguzğa kelgende, mına, epimizniñ, işte, nasıl aytayım, aqılımızda onı Enver ağa Şerfedinov icra ete edi. Mına, biz radioda çalışqanda, işte, tek o yazuvlı şekilde o variant bar edi. Ondan da ğayrı, tap Orta Asiyada vokal variantı da yazıldı. O zaman onı bizim meşur bestekârımız Fevzi Aliyev icra etti. Ondan da ğayrı, bir plastinkağa da bu variant yazıldı. Qırımda icra etilmedi bu böyle? Qırımda şimdi neçün kemaneciler çalalar. Yoq, instrumental variantı degil, men sorayım, mına yır şeklinde. Yır şeklinde men Qırımda da eşittim bir kere, o variantnı eşittim. Amma unutıla o yavaş-yavaş, e? Elbet, elbet. Aslında öyle ola ki, bir de bir yır neçündir, nenen bağlı bilmeyim, lâkin belki çalğıcılarnen, olarnıñ ustalıqnen bağlı, olar alalar bir türküni ve instrumental şeklini teklif eteler milletimizge. Soñ o sevile ve öyle de. Elbet, öyle de qala. Darqalmağa başlay. Bizde ayrı pek çoq instrumental eserler, lâkin belki çalğıcılar içün yeterli degil. Olar vokal eserlerini, yani türkülerini de alalar ve tırışalar instrumental şekilde olarnı icra etmege. İşte, sayılı dostlar, keliñiz endi diñleyik Dilâver ağa Bekirovnıñ icrasında Nargüz ve ondan soñra Adiy al. Avgust ve Adial, sayğılı dostlar, yañğıradı bizim yayınımızda. Cemil ağa, Adial, ziyadece mına ustalarnen körüşkende ne içündir Adiyal aytalar. Prostoye nastroyeniye, Adi-al. Amma men başta öyle tüşüne edim, işte, yurğan manasında. Yoq, yoq, yoq. Adiyal, işte, ustalar, belki bilmeyip bazı birleri aytalar, amma bu Adi-al. Adi-al, işte, insanlar da bilsin dep. Ve nevbette bizde kene de, siz ayttıñız, başqa zeram, eski zeram. Eski zeram, bu türküni, bu kene de türkü, onı yazdı bizim meşur, çoq yazıq ki, rametli bestekârımız Abibulla Kavri. O, çoq eser yazmadı, çünki Gestapo tarafından vahşiyce öldürildi. Lâkin bir de bir eserlerini şimdi bizim qolumızda bar. Olarnıñ arasında, elbet, Zeran, pek güzel nağmesi bu. Ve Zeradan soñ? Zeradan soñ bizde oyun yañğıracaq, bağlama. Bu oyunnıñ adı Aliyem Keremem. Bu oyunnı biz aldıq kene de meşur bestekârımıznıñ Asan Refatovnıñ cıntığından. O, çoq yazıq ki, pek siyrek icra etile. Demek, şimdi yañğıracaq eki nağmeniñ de eserlerin müellifleri belli, olar. Yoq, Aliyem Keremem o, halqqa ait, lâkin alındı Asan Refatovnıñ cıyıntığından. Aha, añlaşıldı, endi añlaşıldı. Ve, sayı dostlar, keliñiz, diñleyik, demek, Eski Zeram ve soñ Alimem Kerimem, Yırla sazım programması. Diñledik bu eki nağmeni ve neni qayd etmege isteyim, Cemile ağa, mına ekincisi, Alimem Kerimem, e, adı edi. Ziyadece böyle türk nağmelerine oşay, türk oyunlarına. İşte maña şahsen öyle. Temiz qırımtatar oyunı. Maña şahsen öyle köründi ve bu daa bir kere şunı tasdıqlay ki, bizim medeniyetlerimiz pek yaqın. Pek yaqın, doğru. Bir-birine. Ve nevbette bizde efsaneviy bir nağme olacaq, Tım-tım nağmesi Dilâver ağanıñ icrasında. Elbette, Tım-tımnı, bilmeyim, kemaneni endi men çalam degen insan, er bir insan birinciden, elbette, Tım-tımnı ögrenedir. Öyle olıp keldi, asılındamı, böyle endi asırlar devamında bu nağme tek kemane ile çalına? Yoq, farqlı çalğı aletlerde tırışalar çalmağa, lâkin öyle de mümkün sade kelimelerni añlatma, damı, tuzu, ebet, kemanede çalınsa, o zaman kele. Ve biz bilemiz, bu oyun, öyle malümatlar bar, kimersi, işte, insanlar aytalar, aqaylar oynay edi, emiş, bir zamanları, şimdi qadınlar oynay. Amma Dilâver ağa, kördim, betini sıttı, bu qadınlar. Askerlerniñ marşı da, aslında öyle de. Malümat bar, e? Malümat bar, evel ezelden. Lâkin, ebet, farqlı bir şekilde çalına edi. Şimdi o kemode çalına, elbet, eñ birinciden o çalğı aletinen bağlı, onıñ inceliklerinen, onıñ imkânlarınen bağlı. Ve bugün kemane ustanıñ qolunda, ve sayğı dostlar, şimdi biz bu imkânlarnı körerik, Dilâver ağa Bekirovnıñ icrasında Tım-tım nağmesi. Efsaneviy Tım-tım nağmeni diñledik, sayğı dostlar. Endi yayınımıznıñ soñunda biz efsaneviy bir çalğı aletini diñleycekmiz. Lâkin ondan evel, endi siz de qulaq asqandırsıñız, biz de, men daa da bahtlım sizge baqanda, men böyle canlı eşitem santurnıñ sesini. Ve Cemil ağa endi çoq vaqıt, öyle pek çoq vaqıt da olmadı, amma kene de Cemil ağa tırışa bu çalğı aletini menimsemege ve öyle bir özgünligi bar işte, sesi, nasıl aytayım, böyle pek yaylı çıqa, e? Elbet. Evel-ezelden bu çalğı aletniñ sesi elbette Qırımda yañğıray edi. Ondan da ğayrı bizde meşur Mamut ağa bar edi. O, bizim bestekârımıznıñ Asan Refatovnıñ babası. Taqatuqa Mamut efendi. Elbet, o, Salaçıqtan edi ve eski çalıcılar, elbette, bu adamnı yahşı bile ediler. E, santurnıñ sesini eşittik. Şimdi Cemile ağa ayttı, doğru adı, bu aletniñ adı düdük. Düdük, elbet, elbet. O, bu alet. Qavalğa pek E, pek oşay. Pek oşay. O, dillik qavalğa pek oşay. Ridvan bey, sen endi bilesiñ ve bizim teleseyircilerimiz de yahşı bile, çünki biz Teleyayın vastasınen bir qaç kere kösterdik başqa çeşit qavallarnı. Çeşit qavallarnı. Olarnıñ arasında çoban qavalı bar, işte, dilsiz qaval, dilli qaval ve niayet bugün düdük bizge yañğıracaq. E, sesi qavalğa oşay, menimce. Bilmeyim, şimdi siz de bunı körersiz, qıymetli dostlar, ve bu acayip çalğı alette nasıl nağme olacaq? Men tırışacam. Bizde halqımız arasında pek sevilgen bir türkü bar, Mavilem. Mavilem. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, qıymetli dostlar. Yırla sazım programması. Tezden kene de körüşerik, daim olğanı kibi, er afta sizlernen beraberlikte ve emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de sizlerge eñ güzel, eñ tesirli duyğular ve teessüratlar bağışlamağa tırışarıq. Biz ile oluñız.